Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo a Lighton Mangochi ang'alulaso. Takani pompo timvesere kuti atichani lelo. Utsogoleri ukakanidwa zimayamba ndi minyama. Utsogoleri wa Chakwera ndiwo kanidwa ndi Mulungu, chifukwa anasiya za chalichi kulowa za chikunja. Ndiye Amalawi mukhale ndi mayankho kuchoka 2020 kufika lero pachitika chiyani mutsogoleri wa Chakwera? Minyama yokhayoka. Lero ndi mvula iyi ikuvuta, fetereza wa NPK kulibe, Amerika yachotsa mathandizo ake. Amalawi kwacha imagwa usiku ndi mphamvu ya minyama. Mphamvu ya minyama enieni. Mtsogoleri wopanda masomphenya, mtsogoleri wabodza, mtsogoleri wa malangizo wosatithandiza, akuti timvere chisoni, amaongola mafupa, amapsinya zithupsa, sizitithandiza. Amalawi tiyeni tilalikane wina ndi nzake zakulephera kwa mtsogoleri uyu Chakwera uyu, wolephera uyu, pamodzi ndi MCP yonse, matama okhaokha, bize kumangomanga anthu, koma sizitithandiza. Amerika ndiyo yachotsa thandizo lake. Mbiri ya dziko lino utsogoleri uwu, nkhani ya corruption ndiyo sayamba. Pakampeni analonjeza athana ndi corruption, kwamba palibe zimene zikuchitika. Amalawi yankho lili ndinu amene mukavote pa 16 September chaka chino, kunena kuti ma civil servants, mavenda, ana asukulu, kodi zinthu zikuyenda? Yankho nkuti sizikuyenda. Mukapita pena palipose zinthu zaipa. Komanso pano mtengere mwayi, inu amene mmapeka milandu ndikumamangisa ena ku prison uko, anyamata matupi mukumera nyemba, zilonda zokhatoka, palibe chimene chikuyenda, anthu akufa maso ku prison. Please musamapeke nkhani ncholinga choti wina mukamusiya ku prison ndi chimodzimodzi, bora kungomupha. Ana akuvutika. Maminista ena amapita ku prison ndikumapanga matama tukutuku, khala ngati ndi wozindikira kuli kupepera nzeru, kumakandamiza akaidi tikuchotserani sentence, koma kupezeka kuti zero. Ndende zikusunga ana wopanga ndewu, anthu wopanga ndewu, maromoti azikacheche kwa DC, kuzipatala, congestion ichepe kundende. Boma ili la MCP la Chakwera ilolephera ye likupanga practice moyo uchoti nsungeni uyu tisantengabe kunena ku polisi, ku prison. Mene ndikunena pano anthu akuolera ku prison. Ndakasowana ndekha ine ndakatengako degree, koma ine ngati Lighton Mangochi sinditekeseka, sindiwopsezedwa. Wofuna kupha ine asafa yekha. Dziko ili apita Mutharika, Adaliso Kabambe, Enoki Chihana, timu zanu zilowe m'midzi zikalalike kulephera kwa Chakwera. Chakwera wolephera mopanda manyazi. Steve Simsokwe kuno kukaronga ndiyena kukupasa sairuti. Iwe mwana wolimba mtima, unamangidwa ndi MCP. Iwe ndamene unathandiza kukulisa Chakwera kuno, koma unasanduka ndani chifukwa chofunsa chitukuko chakuno kumpoto. Steve Simsokwe
MCP yaruza mwana wanzeru zakuya Steve Msokwe. Nikupembeni maveterani achina Richard Nsohoya kwa uri msisha ndiye nanoasa kumene muli. Dzukani mutandize kuteteza demokrasi. Kuchoka 2020 kufika lero tili mulamuliro wa chipani chimodzi. Chakwera warepera osampasaso temu ina. Mavenda lalikani za kuipa kwa utsogoleri wa Chakwera. Mitengo ikungokwera. Tomato eniweniyu anthu akurepera kutira mundiwo. Kukwera zina ndizochitika kufanana. Chakwera wakweza zinthu chilichonse